Ah. First blood, mulmul. Andyan na si Master Red. Oh. Swerte lang. Oh. Ayan na naman idol oh. Ulam na. Pugita na naman. Uy. Maraming barko oh. Ngayon Sunday. Anong pitsa ngayon? Anong pitsa ngayon Master Red? 21 Sunday no? Dito lang kami sa gilid-gilid oh. Ayan na naman yung pugita oh. Kita. Kanay swerte. Okay yan. Ito. Wakahito. Ito. Akong ito. Ito. Okay. Larga. Biyahe. Peace on. Good size oh. Good size oh. Good size. Ayan. Ayan, sa wakas nakuha na ni Kuya Ed yung ano. Matambaka. Asam matambaka ba yan? Mar lang yan. Fish on mga master. Fish on. Ulam na ni master yan. Didagit. Gabay na ako didagit man. Oo. Swerte yan, swerte.